adesso la confusione è iniziata. No, c'è la Claudia. A parte la Claudia. Dai, Mayra. Quello dell'Arianna? No, aspetta. Quello. Il punto di prima. Quello della Mayra? Non era punto, l'ha lanciata sulla rete. No, quello ancora prima. Quello dell'Arianna. Spettacola!